Аллаху акбар, Аллаху акбар. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد. Муслъымэн жэмыхьэт. Абы нэхъ шэч зыхэмылъ щымыӏэ пэтрэ, шэч хэлъым хуэдэу, шэч гуэри къытрахьэжам хуэдэу цӏыхухэр лӏэныгъэм хущытщ. Ар къызыхэкӏыр цӏыхум и гугъэр кӏыхьщи ара. Мы щӏы лъабжьэми зы цӏыху щӏэлъкъым и гугъэхэм псоми лъэӏэсауэ. Атӏэ лӏауэ кхъэм щӏэлъ дэтхэнэ зыри и гугъам щыщ куэд дунейм къытринэри, адрей дунейм кӏуэжа. Псори дылӏэжыну, псори ахърэтым дгъэзэжыну, абыкӏэ псори дызэхуэдэ, ауэ адэкӏэ къыпищэнура зэхуэмыдэ дызыщӏынури. Мы аят лъапӏэр ди нэгум щӏэтын хуей, Уэттэкъу еумэн турджэӏуна фихи илаллах, суммэ тууэффа куллу нэфсин ма кэсэбэт уэ хум ла юзламун жызыӏэр. Алыхьым и дей щывгъэзэжыну махуэм фыщышынэ. Абы иужькӏэ дэтхэнэ цӏыхуми илэжьар къылъысыжыну икӏи лей къытехьэнукъым. Языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэм зэрыжаӏэмкӏэ, Аллаху Тэхьэлам и дей къикӏыу иужь дыдэу Къурӏэным щыщу къехыжа аятыр аят дыкъызэджара. Арамэ, тӏэкӏу дыкъызэтеувыӏэу дегупсысын хуей абы. Уа, иужь дыдэу абыкӏэ ди Тхьэшхуэм щхьэ зыкъытхуигъэзэжауэ пӏэрэ жытӏэу. Алыхьым и дей щывгъэзэжыну махуэм фыщышынэ, жиӏэми тӏу къокӏ. Зыр фыщылӏэжыну махуэм фыщышынэ жиӏэу, адрейр фыкъыщагъэтэджыжыну махуэм фыщышынэ жиӏэу. Щэкӏуэну дэкӏа цӏыхум къищэкӏуэну псэущхьэр къилъэгъуа нэужь, зримылъэфыхьу, мыбэлэрыгъыу а напӏэзыпӏэм абы и ӏуэху зримыхуэмэ, ӏэщӏэкӏынурэ ежьэжыну. Абы ещхь псапэм и ӏуэхури. Псапэ щӏапӏэ дыщихуам и дей ар къэдмыгъэсэбэпмэ, ар тӏэщӏэкӏынурэ ежьэжыну. Арамэ, иджыпсту псапэ щӏапӏэ дихуа. Псапэхэр нэхъыбэ дыдэу щыбагъуэ зэман лъапӏэхэм ящыщ зым дыхэтщи, дыбэлэрыгъынкӏэ ӏэмал диӏэкъым. Иджыпсту дызыхэт махуэ лъапӏэхэм нэхъ лъапӏэ илъэсым хэткъым. Ауэ а лъапӏэм и кӏуэцӏым итын хуейр имытмэ, цӏэ къудейуэ къэнэну ара ахэр дэ ттеухуауэ? Бегъымбар лъапӏэм, сэллаллаху алейхи уэсэлэм, ар зэрыжиӏам егупсысын хуей, мы махуипщӏым ирихьэлӏэу ялэжь ӏуэхугъуэфӏыр Алыхьым нэхъ щыфӏэфӏ махуэ щыӏэкъым, ялэжь ӏуэхугъуэфӏыр, жери ӏуэху лэжьын зэрыхуейр къыхегъэщ алейхи сэлату уэсэлам, мис абы егупсысын хуей. ӏуэхуфӏми куэд къеубыд. Хьэдис къудси къэкӏуами абы и зэхэлъыкӏэр нэхъ къыдгурегъаӏуэ, Алыхь Иным жиӏащи, Гъунэгъу зыкъысхуищӏыну хуеймэ, фарз щысщӏахэм нэхърэ нэхъыфӏу слъагъу цӏыхум игъуэтыну. Ахэр и пӏэ иригъэзагъэмэ, адэкӏэ псапэ лей къыздэкӏуэ нафилэхэмкӏэ гъунэгъу зыкъысхуищӏурэ фӏыуэ ар слъагъунущ. Фӏыуэ ар слъэгъуа иужькӏэ абы зэрызэхих, абы зэрилъагъу, ар зэрыӏэбэ, зэрызекӏуэ сыхуэхъунущ, къызэлъэӏумэ хуэсщӏэнущ, зытегузэвыхьми щысхъумэнущ. Муслъымэн жэмыхьэт, иджыпсту дызыхэт зэман лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэ цӏыхум илэжьыну щыӏэм я нэхъыфӏ дыдэр, дауикӏи, хузэфӏэкӏмэ, иӏэмэ, нэхъапэӏуэкӏи ар имыщӏамэ, хьэж ищӏынра? Хьэжыр зымыщӏам и муслъымэнагъэр ирикъуакъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ар ислъам диным и пкъо нэхъыщхьэ дыдэхэм ящыщщ. Цӏыху, цӏыхум и гуэныхьхэр къыхуэгъунуми, жэнэтыр къилэжьынуми, дунеягъэкӏэ зиужьынуми нэхъыбэ дыдэу щхьэусыгъуэ хуэхъухэм ящыщщ хьэж щӏыныр. Мыдэкӏэ зи щӏыпӏэ къинахэм нэхъыфӏ дыдэу иджыпсту яхуэлэжьынур къурмэн укӏынра? Ауэ къурмэным псапэр нэгъэсауэ къыдэкӏуэн папщӏэ, абы и купщӏэр дымыгъэкӏуэду дыщытын хуей. Сыт абы и купщӏэр жыпӏэу щытмэ, Къурӏэн лъапӏэм Къурӏэнкӏэ ар къыгурегъаӏуэ, Лэн йэнал Аллаха лухьумуха уэла димаӏуха, уэлакин йэналуху ттэкъуа минкум, жери. Абы жиӏа къурмэныпхъэм ялри ялъри Алыхьым и дей нэсынукъым. Атӏэ абы и дей нэсынур фи тхьэшынагъэращ. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, къурмэн щыбукӏым и дей Алыхьым къыбилъагъуну хуей, уи гумкӏэ ар къызэрыбгурыӏуэр, Алыхьым пщӏэ зыхуищӏам пщӏэ зэрыхуэпщӏыр, фэрыщӏагъ уи ӏуэхум зэрыхэмылъыр. Адэкӏэ мы махуипщӏым нэхъ ехьэлӏауэ къэкӏуахэм икӏи нэхъ къыхэщахэм ящыщщ тэкбир жыӏэныр. Арэфэ махуэр къэсыхукӏэ тэкбирыр зэман пыухыкӏа имыӏэу дапщэщи жыпӏэну псапэу къокӏуэ. Ауэ Арэфэ махуэм и пщэдджыжь нэмэзым щегъэжьауэ гьид махуищыр зэфӏэкӏыхукӏэ нэмэз нэужь къэскӏэ нэхъ жыпӏэну нэхъ тегъэчыныхьауэ къокӏуэ. Нобэ зэхэтхар сэбэп Алыхьым тхуищӏ. Мы махуэ лъапӏэхэр зыгъэлъапӏэу къагъэлъэпӏэжын муслъымэни Алыхьым дищӏ. Амин.